Mae'n deimlad hollol wefreiddiol. Dwi wrth y modd. Teimlo'n ffodus iawn. Wel, mae'n gyfrol sydd mynd nôl amlaen rhwng dau lais, sef caru y fam Elen y fam a caru i merch hi sydd yn dod i oedran 16 oed. Pan mae'n dymuno cael tyma bach mwy o rhyddid, mae'n dymuno bod bach yn fwy annibynnol. Mae hi yn blentyn bywiog iawn a mae hefyd yn blentyn sydd â anghenion ychwanegol. Felly ni'n gweld yr tyndra yna rhwng yr ysfa i ofalu am eich plentyn chi, ond hefyd y dymuniad i roi fwy o rhyddid iddyn nhw a gadael iddyn nhw wneud y camgymeriadau eu hunain. Ond mae yna elfen o stori ddirgelwch i'r peth, felly fi'n gobeithio bydd y stori yn gafel yn y darllenwyr reit o'r cychwyn ac y bydd nhw yn dymuno darllen mlaen. Wel, ges i'n ysbrydoli gan y profiad y bod yn yr Eisteddfod yn Nhregaron, o'n i wrth y modd yn profi pob dim a es i ar yngwyliau wedyn gyda'r teulu i Llanddwyn, lle'r Cariadon.